Tro diwetha ar y lle, fe welson ni baratoadau tîm o ffermwyr ifanc Ynys wrth iddyn nhw adeiladu rafft ar gyfer y ras flynyddol dros yr afon Menai. Da ni'n di meddwl am y byd, da ni'n di darllen yn byd, da ni'n just gobeithio stopio'r dŵr a mynd fewn i'r ffrynt a gobeithio bod e'n mynd i gael sydyn lle. Da ni'n gadw fo fyny fyma, y secret lle, a just, wing it ydy go iawn, os i'n edrych yn ddagyd di. Mae'n cael practis llynedd, so ella bydd yr hogia mwy gystadluol hynny bendant, da. Ydy, mae diwrnod y ras wedi cyrraedd. Heddi bydd 40 bad a dwsinau o rhywfwyr yn cystadlu mwyn casglu arian a elusennau. Rhai wedi teithio o'r Midlands, ond y ffermwyr o Fôn yw'r rhai sydd olau gyrraedd. Fath o dderyn nos o blaen cachu ar y Gwynffil yma. Mae folks di benderfynu rhoi jet tosh arno fo. Heb meddwl am wedi rhwygo twll yn ni. Tos am rili beth da ni'n neud i batio fyny am bod. Da ni'n meddwl o'r Gwynffil yma fo ni eisiau mae'n haws i dynnu fo. A neud i fyny fo'r problem o flwyddyn dwytha gael dŵr yn hel rhwng yr casgeni chi, ond dyna fo chi problem bydd bod ein i diola fo di yna. Ond nid trymiau plastig a chortyn bils mae pob tîm wedi ddefnyddio. Boi mas yn y bildio, mae di nedu allan o polystyrene, maen nhw wedi bildio tai, so mae'n compressed polystyrene, a maen nhw wedi rhaid bach o bren o fo. Maen nhw wedi cymryd 6 wsos i bildio'r hwch, a maen wedi cael ei donitio gen House o Germany. Dyna gen nhw'n supply o'r dau hol, a maen nhw jyst i torri'r bits o seti at ei gilydd ar plai efo. Y munudau ola i Martin a'r criw. Mae'r hogia mewn siap go dda, ond mae gen ni dau glaf i ddweud gwir. Mae ddau wedi reidio o Caerdydd fyny i Holyhead dros yr wsos dwytha. Felly mae pengliniau nhw'n bygyd. Mae'n ambell un sy'n bod mewn parti neithiwr a fi o hwnna, ond pob arall maen nhw'n barod i fynd. Da ni'n cychwyn o fama yn Felinheli, dyn da'n lawr amdan y bontydd, a da ni'n cadw i ochr Ngwynedd o'r bontydd o'r ffordd. A dyn, da ni'n cyrraedd harbwr Borth, da ni'n dar draws fyny am yr biad. A dod nôl a docio, a fi yn y gorredeg fyny efo'r bands. Peth fwyaf sy'n newid ydy'r hwyl sgyn ni ganol. Nath ni'n defnyddio hwnna flwyddyn dwytha, oedd y gwynt yn chwthu y fforong. Ond da wedi cael golwg a mae'r gwynt yn chwthu ffordd iawn tro yma. Mae gen ni ddau yn llai yn rhywfo flwyddyn yma, mae'n 2 yn lle 10. A da ni'n mynd gwybod iawn os bydd hynny'n fantais neu yn anfantais o ran pwysau a bod pobl yn rhywfo lle. Os a tactics? Dwi'n meddwl, efo'r cychwyn, da ni eisiau trio gael reit allan i'r canol, i'r llanw'n cario ni'n bach. Ond fel da ni'n mynd yn gosach i'r 2 bont, da ni eisiau dod yn agosach i'r lan, mae'r dŵr yn cario ni, a trio cael allan o'r dŵr sy'n trwythu. Barod e, boys? Dydyn ni'n bod i mwy barod na da ni wan, dwi'n meddwl. Da ni wedi gwneud y last minute preparations i gyd, a rhaid i pingo, rhaid i gan o syncri mae'r cofn o losgi ben, lwch. Di'n bai fod fi yn maturio. 10 eiliad tan y dechrau a chyfle sydyn i ddiolch i'r idiot fwrodd ein dyn sain i ar ei ben gyda wy. Ar ddyrnod arall, gallai fe wedi bod yn achos elusen i hun. Felly, off a ni am y rhan orau i o ras, dyma pawb yn cwmpo mewn. Ideal. Fod y boes wedi penderfynu galw bad yn dal o ni, enw swyddogol y tîm yw y ceiliogod. Ac mae'r hwyl lan yn glo iawn. Ie, lle ni'n y joc fyna. Dyw'r boes ddim yn disgwyl ennill, ond byddai gorffen tu ôl i dîm yr Ieir yn Hunllef, sef tîm merched Ffermwyr Ifanc Môn. Ond heb iddyn nhw sylweddoli, mae tactegau a boes o roi trad yn y dŵr yn arafu popeth. O dan bont Britannia nawr ar ffermwyr yn wynebu cysylltiaeth anusgwyl. Mae rhyw 1/2 kilometr sy'n gwahanu'r tir ar Ynys, mae hyd y ras i hun yn nes at 7 kilometr. Pont Borth Thomas Telford nesa, a mae'r tre fechan Borthaethwy yn adnabyddus i rai fel y lle ble mae Kate Middleton yn gwneud i siopa. Yno hefyd maen nhw'n ffilmio'r gyfres rownd a rownd, a rownd y swelus dŵr mae'r boes yn gofod mynd. Bron iawn yna! Bron! 5 munud arall! Bron iawn! A mynd mewn cwpion farmers arall. Aluminium i bele. Pam y rafft aluminium? Wel, un rheswm amlwg yw mae'r rafft honno enillodd. Tîm D. Hughes Welding o Geirwen. Llynedd dath y ceiliogod yn yr ugeinfed safle, ond eleni, degfed. Felly, oedd yr hwyl yn hel. Dwi'n aml am bach rhyw fawr lle am gymryd gormod o wynt i leinio. Nath i drio i ddyrhau o hana ffordd lawr yr unau, ond nath o'n gweithio. Ond beth am dîm yr Ieir? Nath o fewn i'w 50 ar ôl ni. Nath nhw dda iawn, Nath o dda iawn. Do tap.
Dwi'n ama fi wan, efo nhw fo'r gwch sgafna. Ni fewn i bach o ffeit yn y rafft eraill, a gorau tre pasio nhw. A gen nhw bwmp dŵr o sbrio ni. A dod gen i'r hwyl i fyny a sbrio dŵr yn erbyn, ond dal ni'n dol, gorau cwffio'n galad i cael eibio nhw. Dwi'n meddwl flwyddyn nesaf, sy'n ni'n dod nôl, sy'n ni'n gorau feddwl fwy am y hwyl, ella gwrhau o gael rhyw hwyl i lun yna. Sbio ar ambell i gwch, ella, a sbio sy'n mynd hi'n gweithio. Ond dipyn gwell amser leni. Dwi'n ama bod ni gyntaf. Dwi'n ama bod gen ni ddau yn llai, ond dwi'n ama bod ni'n sgafnach a bod hynna di helpu mewn un ffordd. Felly boes, beth sy'n nesaf i geiliogod Ynys Môn? Sychu mach a gwpo feintiau nhw.